Khơi mò sức building cái tàu bay thang sao sức Wa tay rok phai ba khata atan chamayo. horni đó phùng này Orada fungo salo. Salo. salo đã bay bữa sọc tí xem mani rồi Sức thế nâng nghe cả rồi chama này chứ cười tôi. bay khát na boro rokha bay phu to tong sincherap jakang ke thopon thakam lam Tong wa sun bukhung tong wo tong phu nang kam chinja kata bong ka ko yang ti ba khar kata nin mung kam an mung tulsirani mo bus number 1 mo sa number wat panchayat tam kala nyong nin bo kami bijin nyagar na sar nang visit khaimani bising tei gobang ma jaga na sungnu ka nang visit khaimani bo ba hairok tab kha nuk khaika Mo waraba sinja goro faidu khoika mo jaga hangke Boksanogor block ni andra kalayo Bijnogor ADC village 19 amtoli golaga tini bisingon kalayo 4 number ward sing takuk bikrom debo ni nok oro nuk rakha norok nukna eko building tangmani saka tin rak boro kosto ke nok tangi kintu oro boro nogo hasun habiako amro yang gana ni hatai oron kakinyai hakwa ge thane bong nok ngosaka oro motai rok na ang hambai marnai karon nok bai phano bong ni nukhuni kono borok nok khoti khlaile liya habana abun bising no dukho porkas khlanya borok o nogo ketal tangmani masa ma habiako engka ang da uko khlanya proper ang tamu oro phai khanaka oro tohsildar naki inquiry khlaya ko pong engka ang abo immediately tini to office bondo khana mongalbar tohsildar no dagioi oro inquiry khlanya bini je khoti puron manan nangnai bini nok bai mani khoti puron manan nangnai engka sengabo bono khoti puron nai mar lanyai seng jotono karon mo natural bai family omo chini sarkar ni tongo disaster ni je rang tongo abno je niyam onusare khlanya sung bono marnai engka bukhok tai takok sungno tawona di je engma to bai thangka sung dukhon nangoni nok nugui haipano tabuk bai se thangba tam khlanya nini প্রয়োজনীয় जों ननो सुबावनो ते इंके सिनि एडिशन तरफ थेकेबो मनो जों बुसुक जरा सुबायमान जों जाथकनाय